De acuerdo al The New York Times, la aeronave llevaba sus municiones dentro del fuselaje, no bajo las alas, y fue pintada sin distintivos militares. Especialistas en derecho de guerra, como el mayor general retirado Stephen J. Lepper, señalaron que si el avión se acercó lo suficiente para ser visto y su apariencia engañó a las personas a bordo para que no tomaran precauciones, esto podría configurar perfidia, un crimen de guerra que prohíbe a los combatientes simular ser civiles para atacar. La administración Trump ha argumentado que sus ataques letales son legales porque el presidente declaró un conflicto armado con cárteles de la droga.